L'Alcantara est l'un des fleuves les plus importants de la Sicile qui prend sa source dans les monts d'Émeraude. Il est également alimenté par la fonte des neiges de l'Etna, le plus haut et le plus actif des volcans d'Europe. Avec ses 50 km de long, l'Alcantara borde les provinces de Catane et Messine. Il se jette dans la mer Ionienne, près de Giardini-Naxos, connue comme étant la première colonie grecque en Sicile, située à quelques pas de Taormine, destination touristique de renommée internationale. Le nom de ce fleuve vient de l'arabe Al-Kantahar qui signifie « le pont ». La vallée de l'Alcantara est un environnement beau et délicat, riche d'histoire, d'architecture et de tradition. La région de la Sicile protège ce site depuis 2001 grâce à la création du parc fluvial de l'Alcantara. De la source à son embouchure, la vallée de l'Alcantara offre tout au long de l'année une ambiance singulière parsemée de jolies couleurs et invite les amoureux de la nature à des excursions riches en surprises. La végétation passe par 1000 nuances de vert, du paysage typique de montagne des sources de Floresta qui abritent de grands chênes et des essences à feuilles persistantes, à celle de la basse vallée de Gadji, peuplée de grands ormes et de platanes le long des plages de sable. Le long de ces rives, la vie s'écoule animée. Les papillons colorés donnent lieu à une chorégraphie improvisée et imaginative. De nombreuses espèces d'oiseaux sédentaires ou migrateurs volent pour le plus grand plaisir des ornithologues. Avec un peu de chance, vous pourrez également observer les rapaces voler. Les eaux abritent de nombreux amphibiens endémiques et pour certains d'entre eux très rares et plusieurs espèces de poissons comme la truite macrostigma. Au cours de vos excursions, vous pourriez arriver à observer quelques reptiles timides comme la couleuvre à collier. Dans son passage, le fleuve a créé des paysages enchanteurs, presque féeriques. Cette fusion entre ces éléments naturels suscite l'étonnement. L'eau, en s'écoulant, joue avec la pierre de lave, la lisse, l'illumine et s'arrête par endroits, donnant vie à de petits lacs connus sous le nom de gournets. Le long des berges poussent des orchidées qui côtoient des lézards verts à l'allure superbe et agile. En période des amours, ces reptiles revêtent une coloration d'un bleu cobalt extraordinaire. Aux abords de Mota Camastra, le cours d'eau devient plus rapide. Le fleuve se jette dans un canyon constitué de hauts murs. En raison de violentes éruptions, la rencontre entre l'eau glacée et la lave en fusion a créé ces murs vertigineux à géométrie unique. Ce sont des prismes de roches basaltiques, d'inhabituelles sculptures naturelles qui font penser à des tuyaux d'orgues alignés, rangés comme des piles de bois. Le parc de l'Alcantara, créé pour préserver ce territoire, revêt également un rôle d'éducation environnementale permettant de comprendre l'importance de la conservation de la nature. Un réseau de sentiers pédestres a été mis en place pour que les écoles et les randonneurs puissent le visiter. Certains parcours sont même accessibles aux personnes handicapées. L'eau abondante et le soleil ont toujours été la richesse des habitants de ces lieux qui ont longtemps cultivé la terre avec d'excellents résultats. Entre Randazzo et Castiglione di Sicilia, le fleuve alimente des vignobles qui ont poussé sur des coulées de lave noire qui produisent des vins très appréciés pour leur corps. Le cours d'eau qui s'étend de Moyo Alcantara à Taormine, Gadji et Graniti coule doucement dans une plaine où fleurissent des vergers et des plantations d'agrumes gorgées de soleil.
La cité médiévale de Randazzo est riche de palais seigneuriaux et d'imposantes églises construites avec des pierres de lave. Rocella Valdemone, en bordure de la forêt de Malabotta, domine la vallée. Dans toute la région, les édifices religieux remarquables, à la structure carrée, appelée les cube, sont des vestiges d'anciennes colonies comme celle de Malvagna ou de Castiglioni di Sicilia. Francavilla di Sicilia, ville d'origine ancienne et noble, conserve les traces du passé autour d'un important site archéologique dont les prolongements naturels et le sentier nature, les Gournes del Alcantara, une promenade à la découverte des vestiges historiques et naturels de la région. Tels des gardiens de l'histoire tout au long du fleuve se dressent de nombreux châteaux antiques, comme celui de Castiglione di Sicilia, une forteresse majestueuse, ou le château de Calatabiano du XIIe siècle, d'où vous pourrez voir les eaux azur de la mer Ionienne ainsi que l'Etna. Dans ces lieux, l'ingéniosité et l'imagination de l'homme ont donné naissance à un artisanat de qualité. Des mains habiles travaillent des objets qui témoignent d'un passé aussi ancien que sage. La culture locale s'exprime au travers de sa cuisine à base de produits locaux et authentiques, comme les charcuteries, les fromages, les entrées à base de tomates et des viandes savoureuses au goût parfumé par l'huile de l'Alcantara. Toute la région du parc est longée par de petits villages pleins de charme, de tradition et d'art qui rendent unique un séjour dans ces lieux. Une raison de plus pour visiter la vallée magique de l'Alcantara, entre eau et feu, entre nature et culture. Parc fluvial de l'Alcantara, une cascade de nature.